Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за райондин печатдин орган тир Куьредин хабарар газетдиз акъатнавай материалрилай башламишда. ИкӀ, газетдин 44 лагьай нумра 30 лагьай октябрдиз, яни 4 лагьай ноябрдиз къейд ийидай Вири Россиядин халкьарин садвилин йикъан вилик акъатна. Идахъ галаз алакъалу яз газет и сувар район эгьлийриз мубаракзавай муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибован тебрикдилай башламиш жезва. Тебрикда къейд ийизвайвал, халкьарин садвилин йикъа райондин агьалийрин ватанпересвилин руьгь хкажуниз, обществода гьалар мягькемаруниз, район социальный, экономикадин ва руьгьдин жигьетдай вилик тухуниз куьмекзава. Мярекатар, цӀийивилер, гуьруьшар— им Куьредин хабарар газетда алай йисан сифтедалай ачухай ва газетда мягькемдиз чка кьунвай рубрика я. И рубрикадик кваз чун рахазвай нумрадин сад лагьай чина ганвай макъалайра районда кьиле фейи ва райондин руководстводи иштиракай мярекатрикай кӀелзавайбур хабардар ийизва. И газетда кхьизвайвал, Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Сергей Меликова призывдин яшда авай жегьилрин арада тербиядин кӀвалах тешкилунин месэладай видеоконференц-алакъадин къайдада тухвай совещанидин кӀвалахда райондин кьил Нариман Абдулмуталибова, райондин военный комиссар Рейзудин Женетовани иштиракна. Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин министр Абзагьир Гьуьсейнова тухвай совещанидал Дагъустан Республикадин хуьрерин мулкар дурумлудаказ вилик тухун госпрограмма уьмуьрдиз кечирмиш хьунин месэладиз килигна. Газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, совещанидин кӀвалахда райондин кьил Нариман Абдулмуталибовани иштиракна. Мярекатар, гуьруьшар, цӀийивилер рубрикадик кваз ганвай макъалайра гьакӀни райондин кьил Нариман Абдулмуталибова цӀийи макьарал эцигнавай Гъам чӀугвазвай диде комплекс ачухуниз гьазур хьанвай гьал ахтармишайдакай, Сулейман-Стальский райондин дяведин, зегьметдин, яракьлу къуватрин ва къайдаяр хуьдай органрин ветеранрин советдин президиумдин заседание кьиле фейидакай, анал тешкилвилин месэлайриз килигайдакайни хабар гузва. Сардархуьр — ДаркӀуш-Къазмаяр магистральный водопроводдин эцигунар акьалтӀарун ва ишлемишиз вахкун алай вахтунда райондин руководстводин вилик акъвазнавай ва агьалийрин вил алай важиблу месэлайрикай сад я. Газетда кхьизвайвал, райадминистрацияда Нариман Абдулмуталибован председательвилик кваз кьиле фейи совещанидал и важиблу месэладиз килигна. Анал пешекарри къейд авурвал, эцигунрин кӀвалахар чпин вахтара кьиле тухузва, магистральный водопровод алай йисан эхирдалди ишлемишиз вахкуда. Умуми образованидин организацийра аялриз чими тӀуьнар гунни алай вахтунда важиблу месэлайрикай сад я. И кӀвалах райондин руководстводин кьетӀен гуьзчивиликни ква. ИкӀ, райондин кьил Нариман Абдулмуталибова Курхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школада сад-кьуд классрин аялриз чими тӀуьнар гун тешкилнавай, гьакӀни пищеблокдин ва столовыйдин материально-технический гьалар, Точка роста центрдин кӀвалах ахтармишна. Школада кӀвалахар тешкилнавай гьалдилай райондин кьил рази яз амукьна. Районда федеральный, республикадин ва муниципальный программаяр, проектарни уьмуьрдиз кечирмишзава. Абурукайни Куьредин хабарар газетдин чинра мукьвал-мукьвал макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада ганвай макъалада районда Россиядин хуьруьн майишатдин метлеб авай чилер дигидай целди таъминарун федеральный программа уьмуьрдиз кечирмишунин сергьятра аваз тухузвай кӀвалахрикай суьгьбетзава. Кьилди къачуртӀа, районда майишатрин араринбур тир муьжуьд къанал ава, санлай абурун яргъивал 186 километр я. И къаналрал алай йисуз ремонт хъувунин, михьи авунин ва гуьнгуьна хтунин рекьерай хейлин кӀвалахар кьиле тухванва. И программадай 2030 лагьай йисалди къаналрал 600 миллион манатдин къимет авай кӀвалахар тамамардава, кхьизва макъалада. Йис эхирдиз къвезва. Им йисан акъатай вахтунда авур кӀвалахрин сифтегьан нетижаяр кьадай вахтни я. ИкӀ алай вахтунда Россиядин къенепатан крарин министерстводин Сулейман-Стальский районда авай отделдин участковый уполномоченныйри чпи тухвай кӀвалахрикай халкьдин вилик гьахъ-гьисабар ийизва. И газетда ганвай макъалайрай малум жезвайвал, ихьтин гьахъ-гьисабдин собранияр мукьвал тир йикъара Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин административный участокда ва Алкьвадрин хуьрерин кьиле фена. Яшлу инсанар хуьруьн, кӀвалин берекат я, лугьузва бубайрин камаллу мисалда. Яшлу инсанрикай, уьмуьрда абур фейи баркаллу рекьикай газетда мукьвал-мукьвал макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада яргъал йисара Къазахстанда ва Туркменида жавабдар къуллугърал кӀвалах авур, 2015 лагьай йисалай инихъ ЦӀийи хуьре яшамиш жезвай зегьметдин ветеран, ажайиб кьисметдин иеси Мирзабег Халиловакай кхьенвай макъала ганва. Са рахунни алачиз ихьтин макъалайри Мирзабег Халилов хьтин инсанрин чешнеди акьалтзавай несилдик ватанпересвилин гьиссер кутазва. Сулейман-Стальский райондай гзаф инсанар, хизанар патарал яшамиш жезва. Абуру чпин намуслу зегьметдалди, хуш рафтарвилелди гъурбатда гьуьрмет къазанмишзава. Ихьтинбурукай сад Саратов шегьерда духтурвиле кӀвалахзавай кьасумхуьруьнви Шамил Мейланов я. Газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, Шамила Саратовда чӀехибурукай сад тир клиникада духтур-уролог яз кӀвалахзава. Ам са шумуд грамотадин, лайихлу тӀварарин сагьиб, духтуррин арада тухвай конкурсрин гъалибчини я. Зи Дагъустан, зи рекьер проектдай райондин хуьрера куьчейра къирцунин кӀвалахар кьиле тухузвайдакай, вири райондин субботникдин сергьятра аваз районда тухвай кӀвалахрикай, гьакӀни Инсанар ва кьисметар, Куьруь хабарар, Райондин администрацияда рубрикадик кваз ганвай материалри, малуматрини Куьредин хабарар газетда еке чка кьунва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай мярекатрикай, инсанрин къайгъуйрикай агьалияр хабардар авунин карда райондин сайтдини еке кӀвалах тухузва. Лагьана кӀанда, чун уьмуьриндихъ рахай месэлайрикай райондин сайтдани гегьенш материалар ганва. Мадни сайтда хабар гузвайвал, алатай гьафтеда, 30 лагьай октябрдиз, Кьасумхуьрел цӀийи кӀа туькӀуьр хъувурдалай гуьгъуьниз Ватандин ЧӀехи дяведа телеф хьайибуруз гьуьрмет авунин лишан яз эцигнавай обелискдин комплекс, гьакӀни Герейханован хуьре ва Эминхуьре Шегьердин къулай шартӀар проектдай эцигнавай аялрин майданарни галай паркарин зонаяр ачухуниз талукьарнавай шадвилин мярекатар кьиле фена. Анра райондин кьил Нариман Абдулмуталибова, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин комитетдин председателдин заместитель Гьамидуллагь Мегьамедова ва жавабдар маса ксарини иштиракна. Сайтда хабар гузвайвал, 2020, 2021 лагьай йисара Кьасумхуьрел хуьрерин территорияр дурумлудаказ вилик тухун госпрограммадай 71 километрдин мензилда хъвадай цин цӀийи линияр тухуда. Алатай гьафтеда райондин кьил Нариман Абдулмуталибова и кӀвалахар кьиле тухузвай гьал ахтармишна, тухузвай кӀвалахрилай ам рази яз амукьна. Райондин кьил Нариман Абдулмуталибов райондин центральный больницадин территориядал компьютерный томограф патал кьилдин дарамат эцигуниз аквазвай гьазурвилерихъ галаз таниш хьана. И кӀвалахриз ва тадаракар эцигуниз Дагъустан Республикадин гьукуматди 3 миллион манат пул ахъайнава. Райондин кьил Нариман Абдулмуталибова ЦӀийи Макьарин юкьван школада сифтегьан классрин аялрихъ ва муаллимрихъ галаз ВКС-дин къайдада тухвай диде-бубайрин собранида иштиракайдакай, Герейханован хуьруьн библиотекада терроризмдиз акси мярекат кьиле фейидакайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 44 лагьай нумра кӀелайла малум жезвайвал, дагъларин уьлкведин гьар са югъни вакъиайрив, мярекатрив, гуьруьшрив ацӀанва. И газетдани метлеблу материалар, фикир желбдай хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гзаф ава. Са рахунни алачиз, гьам райондин сайтда, гьам газетра авай материалри гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.